Perfetto Allora oggi invece ho dimenticato di farne barba anche Però ho fatto una dolce Perfetto Buongiorno I'm good, I'm reason for your little black backpacks Up smack, turn around, he's on his back and don't want to take ... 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 I'm a journalist! I have to document it ... ... ... ... Io sono obbligato a rubiarlo per farlo sapere bene.